gittin kaydasın, hayda gittin kaydasın. Şatlığım benim, ah gülüm benim, sağındım seni. Arman bir bağla kurban, kasımda bir geçirdim. Ayağım sensin, hayda gittin kaydasın, hayda gittin kaydasın. Şatlığım benim, ah gülüm benim, sağındım seni. Қадырлы көрермен, алдарыңызда ән шырқаған Диас Кәрімжанов «Ақ күлім» әнімен біздің ретро әндерді қайта жаңғыртып жүрген жастарымыз. Көп рахмет, таңнан келіп біздің студиямызға көрермендер үшін ән салып бергеніңізге шығармашылық табыс тілеймін. Көрермендеріміздің Елорда күніне орай бір тамаша сыйлық болды деп ойлаймыз. Рахмет, көп-көп рахмет. Жалғастырайық бағдарламаны. Я, қымбатты көрермен, енді бұл арқа төріндегі айбынды астанамызға 25 жыл екендігін бағдарлама бойы айтып отырмыз. Осыған орай Алматыдағы орталық мұражайда кеңсесі биік Елорда атты концерттік бағдарлама өтті. Я, енді шараның мақсаты Астана күнін барынша насихаттау, мерекелік іс-шарада 55-те 70 әскери бөлімінің оркестрімен эстрада әншілері өнер көрсетті.